Raure. Isi maogona ri. Mokete masajeti over time. Etwadi diore mako mokete masajeti especially orowe budget. No tena yogona ri tiari budget yati monetary. Asa. No, actually people would actually team up and they come up with the solutions. No akora remwe odori ogovatara bia. Tari uhiki neri. No geki. Geki tu. Yeah, to Irio. Wakora kugurwo mucere ono igwa ndina waru wikianda. Yes. Okay, mesiri ari amatuguragira ri kwende kwa na mesiri de kora na boom ya mesiri. Yes. Ona ro nyane mera gwatiria ni ndege ya mesiri na mesiri ona ni arugagwo meige no ekwe andu yakinyire kihana riu taskam ado magetigo na stock onene na si pedi. No, the French beans, if they are made well, maybe si pedi of it. I think you must have had a serious issue with them. They had a walkiada. No, I love them personally. Kwa jagiare Irio. You know the mimeleire. Ni mehivi ni wajigwe tari miega. Ye kana age. Kwende kwa gete boom ya mesiri moranga ginya mware agi mana mesiri. It's around her. Nakioera wathani. Somewhere there. Somewhere around there. Mesiri andu mathidama mehete mai kianda. Na ni ageragerio gicoka riu amegerire anga makiigania. Twambire kwa accusero ni turamikira ndawa na bataraitha. Yes. Ati gituika ni aregwo thoko ya Europe. Ati ti organic. Yes. Yo no marigie na mamirekereirie gituika mboco. Pemisiyo gimerekereirie ni gituika mboco. Ewa ekora muno ngana mesiri kianda. Nyina wa waigwe ya gutuhe waru. People would actually come together and have an event. Hema odu matwekagirwo mathabu ati hema naiti. Ai. Actually ona hatho ndekego njukua na twanari horo ucio njukua ya kuhandwo. Yes. Ya geni ya giti yore mekuigirwo mahua ayake magatene kanyekine comfortably arumena otono matietene kari. Of course he arume amwe ona na society de makuwa no ritu maigire igokora maru maika matenekete arume maru maru girine egere vaine. Yes. And the ladies and children would magaikarira nyeki ezo murume one hakohe odi haru gacuko kona na dakire handu tiatena gathina gake mwire hema ondo mataroragwo ati hema. Ai hema budget. Ona actually ona hema ri actually thondekagwo njukua. Yes. Na ne ya mabati ma kuhoererwo itura. Hoererwo makaigirwo maiga ti mahure musuma. Hapana. No. Maigirwo ihiga. Yes. Na wacoka wacurio riu wanjie ni rurio rwa kiria rwa passion. Rwa passion. Ukona kana kuri undu na ukando irigu haria gate-ini. That is enough decor. Enough. Na kugeire decoration ici cia purple na blue ri. Cia huthika ni itura riothe. Na he mundu wandikagwo arore ciana itikarute so nyamu tou tono tukahuthika kwa maritha usable. Riu wakorwo gwe kindu riu gitekagirwo budget na niyo biacara iria turiagira amwe ituri ni ati sound system na DJ. The sound ya gwika atia urere andu disco no rihe Saudi. One, Timothy Meiga, imagine, no, you know, there was some serenity and tranquility. But here in the only natural, the natural ambience. Maika muka igwa rutura. Nuna ndo magire batare maikire ne maiguanaga wega na hari mundu umwe wakire kierehere itura ria menyaga niwe waheagwo MC negwenda wakaroka na wanirire
Alafu tena na magogona ati magoko ni andu aingi. You see, everyone is there. Wanakuwa watu mauga atiri. Niega muthikeria ndi mugunda. Ruthi yako ndo kaigwa ati Ngoni ni watwera Saudi yaku. Obo turihia ati Saudi hamwe na gacara na kufara. DJ na nginyarebi na unagari. Ire igirigana na maga consider. Tani oge andu ati girigana. Ni undu wa dithiko. Atiriri. Ni uraturihira uracio kana. Okay, niguo kire itonga cia itura. En large kire mekaga ri. Makoro na radio no ya Panasonic. Magetha microphone. Ona kwa kono. Radio cia hubira gona gitambaya. Yes. Ni aina handu ha jack. Na ha mic. Kiro microphone handu hau. Na riu gogora taru ni riagagia andu muno. To riu riagithio commercial break. Yes. Ni yakiragwo rumwe rwa mutheni wa Ngai. Kirwo mutheni wa Ngai. Kodumwata na rumwa. Na Julia Ruse. Kai wa kwa kai we. Yunu mwana ando acio meiguite muno andu mahota kuiga radio hau kwanja na no riu kuiga radio haria display ne ya public no ginya begurirwo mahiga mero kona spare. Yes iyo kona yani ta generator ikiretwo maguta. Yes ikona mahiga ma backup na akoro kiranda kiutikia mucio cio automatically mukineani qualifies for the high tempo. Supplier? Yes. Wa public address? Yes. We my entertainment today. Kenge live media. DJ Makidire. Ocio no wa high table. No wa high table na aikarania na mutambo ke? Mutambo wake. Yes. Todo na cassette no yo guka nacio. Ito no amunengere hau cassette ciake handu aguinya play, muinya dubbing. Mumuthukirie mikwa. Na niwo kumwira wega igongona riu okonire ni cha very Christian niwo kumwira mutige kirio yu. Yes no cio no ahome wa maingi heria oyo no gutha kuigwo maundu mathira utuhuraga irua-ini guku ni kwau yero raka rwa Julia Ruse na mother and son no dhake rwa wa musie musie Benz ai kara hau kiranda-ini giake actually some homes in the albums mare bicha mundu uraria na kiradio kiu kia no microphone yo diare waya ndaihu uguo no nginya kuhiriria haria radio eigireirwo stool-ini wa mbao. Yes kwego oguo ri kwe muthuri nake wako very influential matura maria moneka ta meiguite kanitha ni acangana gekagura kindu gitagwo horn speaker ahuja. Yes na on speaker ori ando matiamiendaga muno maogoro-ini ma ikeno to ni associate na last respect. Yes no ni mundu ni meihuragia na muria watha kanyamu kau nake ahana cifo ageburithagia muti wega piu muti wena nginya matunda we akaũburithia na getha mwanake wako akauga fura haria ni ukubura ringi fura ucoke uke ngunengererie gaka no kanyite wega rigia koge kinene na nige kimakime miena na miena kana tagitanuketwo. Yes ndu wa miss handling kabata ohereria hau na on speaker ironically ri ona ndiekiragwo ya andu acio me hau
Nyamu yato mamuga boku nene. Muno. Yogona le yegona ndo maraigu ekashoi. Agyo ekura ihuneo maigua wega. Yes. Aria me hau. Eguita bioro. Weke on the speaker. Adora bekia mutuli na kairo neo maraigua wega. Yes. Leo kile makia mutuli na kairo ni. Waigua ndwere uri rainithia nake ndaraki na continuously. Na microphone yo deki ya ambience yo ya uria weke. Uria maiki ni. Igua. Niguia ura. Erita ya. Guia Abne mugambo wako ri weka hana line array nona speaker cito line array chika ya direction yemu bere hol speaker na hana atia Line array no speaker na ne ikagia kura ihu muno kindo kia me affect ani genero huho vai ba oya vai datu nini Nani karaja Nega hana kaji Suni mwadhani wa mulini wa gale yako Zakana Suni wagane kalua Ego gitametu wa kuduku Na dumilini kuma afisia misoke Nani wanyabe brenda ya ginyo Niwega Muno ikagia kura ihu yes igogo na ngogo no mwaka igua in staccato etoro como ne ute onero ugo waigua mugambo no aitwaro nyakahura Idalere ne goria tada kare gasila Ayo kare feedback igoroki they have since been slowly phased out. They were phased out by people like us, people like Moss Sound, people like Chinge Live Media, EJ McD. Ona kanitha riu niciagurire sound sound cia kiriu tuona gakorwo kanitha, and ironically enough I do not understand ona kanitha gatiacuragio thiini acuragio nja no hau kare gagwitana Ego ya magriture haribari wa muhathi Okay, we are material mic techniques. That thing was a serious scam. You know, the kando kaka. You guys, you guys, Kaigero mote iguru. Maidari na dioku telewiba. Idari analilida. Auga oke uine oka. Abuka alute uina. Bala itu kudadadaku Sine siana itu dodete iguri Iane waigeira itaku adeka Vuta mkia
Hey, Simon Dongo wako ya Montana Rizzo Naivasha. Hizo ni siku zetu. Na MG sounds. No, there is actually a new horn speaker. No, the Kihana is just here. Actually, the outstanding brand was horn speaker. Muno dona Ahuja. Ahuja was the most common one. Na sabe ekahigio ithandu kuria bao wega biu to ya kona betri ya ngari akamugatha ka tape igire. That is obsolete. No, it's obsolete technology. Ega kona agwikira mikwa iri nigetha teriu uyu ngithira ri uyu thaka na riu gekirwo mukwa kaina rwimbo ri gatiere kuo ri tia rwimbo ne rwimbo ruru pio na magongona mothe kainaga the same tape. Mutamkia you know, today is a very, very important day in the world calendar. It's World Teachers Day. Oh, yes. It's a very noble celebration. This world will basically be formless. We learned them one way or the other. Yes. Teaching is actually a calling. Yes. You know what, whether he heeded all the calling, we are celebrating you today. Oh, yes. Na ni Muno gets the history ya kure. Uti Muno tale history na Mwarimu. Yes. Yeah, either you had a teacher, either you're from a teaching family. Like me. Yes. Our family is also full of teachers. We have very many on a show itoka Kenya leo Mwarimu. My sister Kenya is also a teacher. Charity. We have the several. Yes, and we celebrate them. No, you see now, Mark, over time things have changed. Yes. You see, teachers are teachers. Mwarimu ni mwarimu. Ona retire. Yes. Datiga wetu mwarimu. Icho ne taito taidia si a general, na major, na ambassador. Yes. Mwarimu ni mwarimu. Yes. There are titles that stick with you. You want to know wathi yago hegire. Waiguaga mugathe Uhuru etago Mr. Kenyatta. Yes. Mugathe owe kwetago Mr. Ruto. Oyo ginake wa borithi etagwo atia? Hussein. Mr. Hussein. No muthaura. Na Joshua Sang. Yeah, kwa Joshua no mamutha. Mr. Sang. No muthaura mamwita ambassador Muthaura. Yes. Onoko ni mwalimu wake wile mwalimu. Yes. And teachers are wonderful people. Muno. No ame ona teneri. Arimu nao ni matuikanagia werutheri ukoneka. Yes. Actually ona wegicagire. Ndungiabatara kwirwo muciuria ni wa mwari. Ni wa mwarimu. Yes. Kwa mwarimu gutia koroto migoshoto wa ng'ombe. And I know you heavily relate. Kwa mwarimu gutianagia ng'ombe oro ugu ati ni ng'aragu. Kwa mwarimu ni kware kindu gietagwo tidiness. Yes. Ona ciana ciari mungi acirorire ri. No, kwa mwarimu kwe mibango. Yes. They had discipline. Ona actually arimu aigi ona matukumu mateneri. They had something that would stand out called a stone house. Nyumba ya ihiga. Oko dali now ni araka. Yes. Because again teachers would they have a very comprehensive employer
employer. TSC. You see, the employer is the biggest employer in Kenya. Yes. And the checkoffs and what have you. Na tiateri motene omebesa nyingi. Ege meshara ya andu athirikari. No he andu ari mu mehinyagiriria. No na tene no guo kwari. Na Kuifaga. Yes. Omenye ari mo edia riri. They are not wasteful people, they are disciplined. Yes. Yere mwana no akoraga riri. For example, your parent is a teacher. There was a difference between an average student, ordinary student, na leo pupil ambaye anafundishwa na mama yake ama baba yake. It happens, it has happened to me. Yes. And you see, now they are the pressure nini. Ukole class teacher wanyu is your mom or is your dad. So lazima uwe kielelezo. Ndungigwa subject ira muna thomithio ni maitoguo kana thoguo. No. What are you? That is putting their incompetence on trial. Ukigwa ate mwifundithio ogwa na muinuka na institution area. Oh, that was immense pressure. It was immense pressure. No manya wan. Musiari waku mwarimu akiabikia nyuri. You would be a sacrificial lamb to do lady. That get a accused of favoritism. Punishment yaku yako a profound. You have to stand out. Omenya mwana wa mwarimu. Maodo mother institution, you have to take them very seriously. Dogiaterire kanitha. Odhiko. What are you trying to paint? Uratira kanitha odhiko. Ate dunathie nginya kirathi kia riri. Egi kiuga ogio fatithio. Dunagethi. Niki. How? Ugafatithio iki. There are no shortcuts. Mwana wana aro ciana ciari mu marorete agi makona mama. Mathakire. Nere mukuru athomithagia GHC na ni kurituhagira kidogo gutonya because there is heavy expectation even from society. Adriana Karorigi ogethima map. Oikare ogu ati ukore ati nigwetanio your homework books na ndio kwaja mukuru waku reu mwekira thiri. It's not your mother. Hapana. It's not your father. Huyo sasa ni mwalimu. It's an authority. Mami ne mocie. Yes. Onogeirie uwe mami hau ndio. Utalimwa. Ona wahuro wauga mami na ndagitika. Hapa ni shule sio nyumbani. Ai baby. Dalilia huko. Yes, your homework books. Arora. Kalutale yaku. Who is Dennis Gathaiya? Ukienda kuria unijui. Seriously? Lile? Like Suale? Sinauliza Dennis Gathaiya ni nani? Yo idhia guoko. It's me. I'm here. Your homework is incomplete. Nwe dogeja kureba. Dogeja kuwe kirathi ni atiri. Tulikuwa na wageni. Wakakaa na taa sana. Never mind, she knows. Etrada agadi. Marato nyogera madama. That is not admissible. No. It is not. Bona hawa I'm asking you. I don't know mwanyu na muthe waku urakuria. I am asking you. Yani wewega. Niyo ekihinga kira. No shari jira muracemanirie nayo. Uya jiria uge ni kuraheire ukona ai. Era kuga
Baba yetu alisaa usiku taa ikaenda ije. Na no mwako thira ciugo wega tondu ngiuga hata wewe unajua. No. Najua nini? No. Yona saidi ya kurania ona ndure moge. Ndure moge you are quarter to. Ng'ombe yetu iliwahi kupewa jao. Jao ni nini? Dama. Wewe ndio dama. Sasa ilipopewa dama, mjomba wangu ambaye alikuja kusaidia alitoka na taa. Ndio ubwa setu sisiflute sigila. If it was an understandable situation, akura uende pale chini ya mtu 10 minutes umaliza hiyo kazi. Kwa umaliza na muende na wenzako. Who are you? We don't want lazy people here. Na nio ile kurai na postnatal care. Ya ng'ombe. Ara ku understand diki. Rio na yangi ni makira kama kauga atiri. Reke madiro. Ohoro ni domestic. Ohoro ri. As much as it is administrative. Tona oge hana gitumi age matheke. Kou ni guthekerera mwarimu. Tondu you are aware that is the son. Na rimwe ni kwanyitanaga. Yes. Mwarimu akenda gusete discipline very straight. Yes. And strict. Yes. When be akwambia nawe. Yes. Koria ni nani walikuwa wamepanda mti ya Rugwat? Prefect Yakarama gave me the names very fast. Those people who are in the Rugwat tree at class time. Wakuja hapa. Kuja hapa. Ole Skife. Justin Kemani. Elija Kudu. Jason Kogi. Kwa jeu haki nyaha mwana wa mwalimu wa mwetu Jason Kogi. Was funny. Ni wapo okari we agethigithanio. Kuonia ndo wale yangi. Yes. This is not a joke. It's not a joke. Na kiugodha. Atile. Wakuja hapa. Kuja hapa. Wewe ndiye naanza na wewe. What is your name? Nani yako? Nilikuwa unafikiria sitawachapa kwa sababu uko hapo. Tunakuja kusoma ama kukula nyumbani hamkuragi. Next. No ahoyaga riri. Kugenda rishafu iria ciekagwo rimwe. Kwaje ungeiguire? No tene no wakoraga riri. Mwarimu ure mwithomithio ni mami wanyu kana baba wanyu ri. Mwi fori. Mukaigua nowe mugathi nake fai. Unajua lazima uwe kielelezo. You have to. Yes. You have to have academic proficiency. Your discipline must be top notch. Your hygiene must be a model. Even in society, you have the pressure of behaving like a teacher's child. Anakoya gutire shortcut. No shortcut. No shortcut. Kwa jero ugia koria tene mama guo mwarimu. No mama guo agia twekire mwarimu waku. Aciari mamuheaga full access ya kodiro nawe in any way humanly acceptable. Wa mwarimu wanyu kaiwa. Sam. Eda 6B uite Mr. Kuroga. Mama guo. Okay, how you sitting fire? Urageria kuoneka muhirega na njira riku we. Kwaja mucoke okoro niwe otuetwo. Yes. Wito Kuroga. Mwalimu etagwo Kuroga. Na ti wa Wanjiku. Ni guconorithia ritwa riake. Yes. Aba kuruta aja.
No hehe waku nika wakati sense of direction. You have double punishment. Exactly. You doko utanyonyeshwa kireru. Hapana. Yes. Yona mwana wa mwalimu uri. Ni muwe kaka undu shukuru na mupanishwo. Yegere kuhurwo kana punishment. Yes. Uhoro ndu no uri mukinyira. Wega. Akamenya ndakundiru naguo at school level. To ni undirirwo naguo. Ni ku devolve. Ni ku devolve. Wakinya muciiri. Tapatana nyumbani. Uhoro riu nenehe wega. I tell you. Teachers are wonderful people. Happy World Teachers Day. Happy World Teachers Day. Ore aruta dio the. Eva utanoka tumeme tutwaragia ruthiomi ru turaria ri gaka kamwe ege gaturi na niko gatuikanirie weru utheri ukioneka tondu mbere gwakona central service. Yes, which was very limited ya korotha igiri okay when you buru tukuboyai mundigine nguboya borobe bathire kiaro kia mwambasa kaigwa abua wero aigira na kapa oiro refinery. Yes. Leo tena predominantly advertisement nyingi cia korwo cia Githwairi. Yes. Leo heki ndu ya korwo ki advertise cia to viungo vya kuongezea chakula radha. It's too much Swahili. But that was the norm. You know, actually predominantly Githwairi. Kiandika Costarians. Yes. KBC at Neida. The Costarians because they would have a bias of proper Swahili. Yes. Kina Leonard Mambo, kina Amina Faki, Hadija Ali. Ndio Githwairi kiukea nikio kia huthikaga. Na Saidi Ali Matano. Watu wa Mombasa wale. Yes. Waka unaga tuiria tutingie tuona mawira. Eko noko. Akire okuo. Yes. Ndu akiwa viungo vya chakula neho nyuma. Ne maundu mamwe toigua atari rocket science tu rugongo. Yes. Tondu heta farra iho heta goriri. And very few people got to watch it. Heta muke nyumbani. Mke nyumbani. Yes. Mke nyumbani ilikuwa ni taarifa ya mapishi. Yes. Nitafarra taitaishi kwa Kameme TV. You know, there are even people who have YouTube channels. Sia kuruga. Ta alasi. Wene aragia nadu makirugaga. Actually the cohesion nitafarra program cio rugire. They are big thing. It's a big thing. Tendera mke nyumbani uciori. Maita maria maike indo iria arugaga ri. Irio aciamenya ni ndu. Weka ndere ndu. Wacha kaigwa. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo tunataka kukuandalia wali wa biriani ya nazi, hali kadhalika pia vitobosha. Na kwanza nikuambie viungo venye utakavyovitumia kupika chakula chenyewe. Tutahitaji takriban nazi ambayo imekuna, unaweza jikunia nazi. Wewe kuna kule tu wewe kuna ada. Kirogo mundu weke hoi mogo irire. Na mundu wa hodura. So we just used to watch it casually, cluelessly. Okay, guru muda nyongeuga atiriri. Ni vema pia mkumbuke kwamba chakula hiki huambatana vyema sana na chai ya tangawizi. Nitatia kwenye bizari pale ili chakula kiweze kupata ladha laini na kiwe nyororo. Yes. Leo nataka tupike kuku ambao waitwa chicken tikka. Yes. Ukarigole utika icio nedu. Hizi tena ni. Timesie meige yako na kindu gitagwo spices.
Spices. Yes. Spices. Actually, spice area get those spice rogo ere ari common muno ri. Ne viri. No are spice. Rogo gogo na category isi daihu kanogo. What you vie mo you correct ne makona spices cia koruga. Spice. No manya ginya rogo ne rwara hokire ni uthia kwa nduga kora mena ginya handu maigaga reo spices. Yes. Tene spice yale sube na viri. Period. Done and dusted. Ashora do igiri. Magitara maita male male ya irio garageri. Ti maige. Yeni gwathia goguo economically gukanyitana. Yes. Ona maguta makuruga magatuika tisho. Yes. Na ona gukaragwo tiate gukaragwo kwina kuria kuria ti orure iromo. Ni wona tujata tuigana ona twa maguta thubu iguru. Na ona ria makiabodaga maguta ri. Yes. Ti hindi ciothe mwari ya cia mukarango. No. We used to eat healthy. Never mind, we never thought that is very classy. Yes. And we can go therokia. Nyamu ne gutheruka. Irio cia do 15 ri. Cia ro magirwo maguta na giciko nuthu. Getagwo teaspoon. Yes, nuthu. Nona neke ingiha muno akururithia. You careful. Olivia, robe ine ro container ya maguta. Yes. Ni kurenga. Na mweroragira gitunguru inyuothe tondu kiengiara kia irio kia muda maguta moraga mothe. Gitunguru kia mahuti. Hekiro tumae maguta mothe makomboka. Yes. Mukamenya riu wondo ni wekatia. No kwi micii nayo rugongo. Wakora riu acio ri. I'll see what I success for now. Wakwati irio ikirungo. Mena ginya kifafa. Le mumwena gani ri. Ni mwihoragia. Mukagura gasache tike hokanya mwiho yeta oga. Mo makeria ke? Mo makeria geni. Musere wehere hwaiti nyingi. And you know, katiara quantity nene. Na nikio mwa tarora mwekira ri. Ni wacoka gatahia thubu nako. Gapasa cia. Abwesia. Tena no maguta na mako marapa gota thamuni wa kibandi. Yes. Kwa maguta marapa ona ke na karatathi. Yes. Mayo ka othirerikira ri. Gakurura. Kana tagata na thirari. Nyeni kirigo ya gakune kuona ke. Gakaringithio mwaki. Gakaigerwo nyeni iguru. Maringuke. Mago nyeni ne. Kwaro na omaze marina maguta ma ukaranga. Ithe okete okunya Irobi. Agacerera mundu wa rugongo rwakwa we bucire haria rivarori. Akamwe tuthuku turi twa maguta ma ngarango. Mbega kuruga kuringithia githeri aigua ta kina nyama na atiri maguta ma ngarango na muri ungiarugire na muri irio irare ri rucini cihana ta sedimented lake. Manyitanaga wega. Okira bogari okondo kuhiuhia ri no mwaka ungiambire turikie the earth crust tigetha ukore irio. Yes. Riu andu ingi maguta mace magina mariku maca manetie na macio riu wae tuka kundu kaigua kurugire nyama kurweka andu ya maire mbeca ati kumbe ni irorire ngarango marire nyama raji hwaini muthenya uyu ungi Ikari muthuri wao kwa aringire mukuyu. Kumbe ne mochigo. Kwani kweli mwara hairo mangodu na muthei heda si smell very distinctive smell. Yale mega.
Ng'ondu matiari undu mokaga. Kwa baya. Ng'ondu tena ngũrũwe tiari nyingĩ. Asa, tene ngũrũwe tiari nyingĩ. Ngũrũwe ona ciaingĩha the other day. Yes. Ndĩrakwĩra tene atĩ spice gũkora mũciĩ ũraruga spice. Ati nyeni nĩ iraikio cube. Yes. Tariu andũ aingĩ-rĩ. Yes. Nuona indo ta garlic. Cimenya marĩ andũ agima. Nĩ megĩthũkũmĩra. Ti garlic. Na rosemary. Na turmeric. Mama cimenya methũkũmĩire mĩaka igana ũna. Spice kĩrũgongo-rĩ. He keho karĩ karũrũ takĩ. Getagwo gacimba-biri. Yarĩ mbirarĩ ndũrũ. Na karĩbonda gatiarĩ goro. Mabiri nĩ ya tene we. Rĩu gĩakona kamũkebe. Ya ũkunĩka. Yes. Nĩyo ndwagiragio tondũ ũngĩrũma nyingĩ nĩ igũkũremerera. Nĩendagio nĩ ũhĩndĩ gũkũ ũguo. Ngara. Na divarori. Nũ kũrati andũ marekira atĩ turmeric. Ti soy sauce. Ulisikia wapi? Soy sauce tuwekaragagira kĩrĩa sukari ũtuĩke majani. Majani maya mũkaruga sukari nginya ũgacura. Soy sauce. Gutiarĩ spice. Bana. Ona indo ta tomato sauce we never saw those things tũrĩ anini. Tomato sauce. Na nĩkĩo wagũragĩrwo chips ũkaigua ta wakinya Sayuni. Tomato sauce. Tomato sauce. Hatuinyirĩrio guo. Kuja oka uciragwo tatagwo Nairobi ukona ati ciana nginya nĩ irarekerio ciĩkĩrĩre tomato. Ndio ũraigua tongĩamba ũmĩrĩe ĩyo iki. Abanya rũgongo matukũ mau-rĩ. Rĩmwe nĩ mwahinyagia mũgũnda. Nginya mũgethera rĩu nyanya cia maitĩka. Mũrugae nginya njĩthĩ. Tunyanya tuyo warenga ũguo gatuthũkaga ta nguneti po. Na itiacamaga nyanya. Yacamaga. Ona gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ andũ aingĩ matakĩona marĩ anini. Acha. You know, and they don't grow up in our islands. Inyue nĩ kĩrĩa guo kĩa mahuti. Kĩrĩa kĩa mahuti. Yes. Na it was very flammable. No kĩo nĩ kĩrĩ karatha kega kĩa mahuti. Karatha nĩ karehaga karatha kega kwanja gĩtheri-inĩ. Reketwo kĩhĩe wega. Yes. No atĩ kĩa ngwacĩ. Ona mũngĩacereirwo nĩ tarũ relatives moke na indo cina gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ-rĩ, nĩ kĩahũranagio. Mutiare ya diameter mwari ya radius. Mutigeria kigima iria rimwe. Hapana. Kiamba kwahũranio into a diameter. Acoka gĩgatuo radius. Mwake makia na kia mahuti. There was a heavy scarcity back then. The spices. Te burubadi. Ati kido ti maguta ma kuruga ni kido tigĩkuha kuo mugate. Riage. Ona mũngĩacereirwo guo nĩ mũndũ na burubadi mwamba kũmĩrĩa ĩnyoika. Wona kanyo gaikia kĩara. No gacoka kuoya ngurumara ũkaiganania. Ngurumara nĩ gĩciko. Kũhitha ũira. Yes. Atĩ he mũndũ kũhĩtũkĩire ho na kĩara. Yes. Twakĩrĩa nginya maguta ma kũrĩa. Waingĩra kamũkebe-inĩ ka njoma. Karumo gakĩria. Halo. To marry, to you know, at the seasoning, the mayonnaise. Ulisikia wapi? Mayonnaise.
Ya kuya tene he maundu mari unfathomable. Maundu ona tutagiecireirie. Hati peanut butter. Ati wagweta andu Peanut butter. Peanut butter. Yes. Ndugu ciake gumugate. You see on the peanut butter did raithi. It's not something you can sustain daily. No, negia tu hahurire. Tugia meonire. Akathia raugo na maguta ma salad moka mari agima. Kile mahuthagira muno ni maro. Na tiri. Natire. Kwari maro tiri. Joma. Kibo yari ya itanga. Kibo na gavukure. Yahute kaga. Cowboy. Cowboy. Ulisikia wapi? That was a premium brand. The thing bali malo. Geu. Kita mana pin? Donge manaka. Thing bali malo. Ya bego si acheza sita. Gitoero isovahia. Ndakiona gitoero. Oyo. Na mugathe wa uhana tari wa iPhone. Uno mugathe kana ni ruthario. Ruthario. Ilusario. Nikurio hithite oguo riu. Diro tigaga. Thiete wega. Pare ya muoyo ri. Au ni wega. Tigiti wina guo. Ni naguo tigiti. Tigiti wa guthima twine ri. Ikona na ibebanga kwa shingo. Na ndiye ndeke muthoni arekirwo horo ucio ngaja. Muthoni karona tari wa magemio. No, it's a holy rosary. Arika undu mansai maraugire ira. Kuri andu mathiaga kuri oguo. Mageka ati. Amena kiria mutharaba uria wa Jesu wa. Ndiragitwira gitwero. Ngai ya story kau. No kugadira uga. Controversial. Muthoni ko kwenda kuga atia we. Ni ndi wa gatoreki. Na ndi wa kuria miceni ino ya kaburuge. Na father in charge etagwo G. Ino ruria ndi na guku ri. Ndia hau hori rocari. Hau witeithie. Ndonu yindigithia ate nu andu aria mathia tha ithano ri tutingicemania. Oh, you are fast mass. Ni ngira fast mass ya themwe kaima ithatu. Riu nigetha ru makiuga moke thaa iki ngiri makaiga ndithia kanitha na ndi toro. Kuma tha ithatu gathi kuhita ngima. Riu gathi kuhita ngima. Negua. No Sunday yakwa na Saturday ciakwa ri nditwara thia oguo. Ngirikia njanjo tha ithatu ngathi kuhita ngima. Nayo Sunday ngarikia mitha tha ithatu ngathi hitiro. Which is awesome. Niguo ndoka ngiciragia atiri. Ngururaga kaundu kangi gekoragio horo wa tourist. Athungu aria mokaga guku na itakwita quite unfortunately ti athungu aingi moyo na athungu ni mabati mamenya atiriri ti Africans othe tuko twi wild animal aingi itu cionagira mabuku-ini henya heci ngituriga henya mutu tuonaga tautani ri the last time ndacemanirie na gugithie gukiona king'ang'i face to face acha. No, actually, most of us, ona ni aiki muno twathi nginya animal orphanage. Aiki muno. Ni aiki pio. Eno uraheirwo wira waziri mweru wa tourism ni Mutua wa kule Ukambani. Is Mutua, yes. Ni abati atagukuoneka undu kau. Yes. Tutanamba gwiciria andu aja ri. Yes, mareke tutuike tourist sisi kwa wenyewe. Tondu yo uria ndi maiga farari. Amanya ri uria tugucera. Yes. Tutuike wagendi kwa wagendi. Yes. Ti andu ingi macio Loko tourist. Yes. Tota ti andu ni hari nginya andu makoragwo aingi aitu ri matataukanagwo ni hari different ya dolphins na ni hari whale. Wano wathie muno. Whale ndo akiambata muno. Wathie muno. Hey, whale. Ni andu aingi wild animal iria moi ri. Ni iria ciaturiagira nguku tukirero.
Cietagwo ciihu. Yes, kĩihũ. Kamucoroge. And the other one that andũ maclaimaga nĩ ikagia mĩguĩ. Njege. Yes. Njege. Well, never mind nĩ ikagia. It's a fallacy. Nĩ ikagia. Twarerirwo tũrĩ nĩ ikagia. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Na ngere moe nĩ ndutura matirĩ mame. Nĩ ikagia mĩguĩ. Kĩrĩa ĩkaga yatengerio nĩ ngui. Ĩũra bureki ka. Ngui ĩgoka ĩingĩrĩte. Ĩcikinyagĩra emergency. Yes. Ngui nayo ndĩkorwo emergency. Nĩ kũritũha mũtwe. Rĩu ngui yoka na mĩguĩ mũkauga nĩ gũike. Nĩ gũikĩrio. No, tũtiĩ wild animal mũgĩtoro nĩ arehe a very good point. Yes. Ta rĩu ona ngarĩ rĩ. Tiga nĩ gũciona mbica-inĩ icoretwo nĩ Karĩanwo Arts rĩ. No, actually, kũngĩkwo thuthuria bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ. Yes. The adult population. How many people have seen a living lion? No, make mũno. Ai, Very few. Aingĩ macionire hĩndĩ ĩno twarĩ na story nĩ twekaga kameme ya kĩrĩa ya nyamu. Ĩni cia gĩthaka. No rĩu kũmĩona one. Kũmĩona live. Yes. Ai, niĩ itakĩrĩ ndona. Ona Wambũi mĩcore andũ aingĩ macionagĩra haha ũguo handara mĩĩa wahĩtũka. Rĩu wild animal iria tũĩ nĩ ciĩmbu. Mũrarũ. Arĩa nao marario na gũkũ wa Kieni nĩ moĩ thia na thwariga cia werũ. Yes. Mũrang'a nĩ moĩ therũ. Na icio nĩ ciatuĩkire domestic tondũ ciaikaranagia na andũ. Ĩyo tu andani. Nĩ kũndiclassifywo. Ĩyo nĩ bathiĩ tuo domestic. Nyamũ irateng'ũra ngima. Na igakua thaburi. Ũkamĩona mũgũnda. Hey, Toyo is bringing a very important point. Ona ĩtagwo atĩa hiti. Yes. Arĩa monete hiti rĩ. Very few. Nĩ anini mũno. Ona amwe maracioneire wĩteithie na ti mũno. Na nĩ nguo. Yes, na waterback. Now how many people have seen a waterback? How you know ashasha zaidi. You waterback. Ni andũ aigana ta rĩu rũgongo mangĩigua nĩ marĩ mona nyaga. Achacha pia. Nyaga. Ostrich. Yes. Very few. No nyaga ndagĩtarĩ. Kĩndũ tuonete nĩ nyamũ iciĩtagwo cũcũ wa njoka. Agera karũga nguno. Yes. Na nyamũ ta duck billed platypus. Nyamũ cikoragwo gũkũ no tũtirĩ twaciona. Yes. Ĩtagwo atĩa the rhinoceros is called what? Huria. Ona buffalo. Buffalo here and there not andũ aingĩ. Ĩcia ingĩ. Rĩu icio nacio ti nyamũ atĩ nyumĩri andũ-inĩ mũno. Aca. Ona njogu ya njogu rĩ. Very few. Very. Okay, njogu nĩ kwĩ nyamũ tũĩ mbica ci tondũ twanona mbica-inĩ. No kũmĩona ũguo. Life. It needs habitat. Na nĩkĩo mũndũ abatara akoya makinya ũgathita kwa Joe kĩrĩmi harĩa Stady Mark. Tondũ kũu nĩ ũkuona mĩhĩrĩga ya nyoka ta magana merĩ. Nĩ ũkuona mũrũthi kũndũ kũu. Nĩ ũkuona ngarĩ. Na ngarĩ. Na cheetah. Na cheetah yake nĩ ĩkoragwo ĩ tame. Hena controller wayo nĩ ũingĩra na ũgamĩhutia. No ndiarĩ ũndũ ũcio. Na nyamũ ĩno twaĩrwo ũrauga ndarĩ ona. Crocodile. Hena Crocodile have never. Nayo weje ko hana kĩrĩa pira ya thimiti. Na nĩ arega kũrehe wa mũtĩrĩ atatu. Ile kaikathira. Yes. Nĩ arĩ nyaga. Nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo waterbacks. Yes. Na wa Fred Matahana. Na tũnyoni mĩhĩrĩga magana maingĩ. Yes. Tondũ ithuĩ tũĩ thonjo. Na gasa. Na kikiroi. Na igogo. Kanyoni karĩa getagwo gaca karĩa kenyagĩrwo kanyoni kanja karĩa kanini tũkaa twĩrĩ kamwe ka maruni na kau kangĩ ga gĩtĩri karĩa ndimĩte na tũngĩ twĩtagwo nĩ tũnyuru kana twĩtagwo tũtũĩ tũnyuru tũkoragwo twana mbia na ngara nona rĩu tona ici ciĩtagwo
what are they called? The colubus monkey. Guyo. Guyo, they're in the highlands. Now they are very beautiful. You know what you need to walk around. Once in a while. They are quite a spectacle. No, they are doing a man as you. Sio begi. Numudo go ka go yes here new Korea there ko ki chowe right. How you going to take me where the lions sleep? Na vera kuiva. Yado kumeshira ati nyamu icio tuhitukana na cio ngoko. Kana to akuhitukana ri meci ngi ni dai kana nuthu mutware hari eri. To ntukianagiria nacio. Kwe nginya iromi ukona no kwiromera go iromi matire mona. Yes. Ati ne kiana kia ngari. Yes. No, we have not seen. No, we haven't. We have not. Wild animals yetu ne thuraku. Na icio twamenya na by force. By fire. Ale mati nginya gwezi athio na kindu twana kindu nyokera twana different muno hari ithuire no anga morari moraro wikara aro wa green icio no tukiga twana na wadani mo different muno na njururi like